Iha domingu semana ne'e mais ou menus tuku 8 ho balu, Jeremias da Costa hetan kosok-oan ida ne'ebé ema deskoñesidu soe hela iha área mota ulun Maloa Ailok laran. Tuir Jeremias, bainhira nia fase hela roupa iha mota laran, derrepente nia hetan asu ida dada hela bebé nia isin, liuhusi nia oin ho kondisaun isin la kompletu. Primeiru ne'e ha'u fase roupa iha kraik torneira be sai bá ne'e. Ha'u tek saban mai, asu dada husi alin ne'e udah hamriik bá ne'e. Dada tan ha'u hakilar, ha'u tuda. Depois asu dada lori tun iha nafatin, entaun halai sana. Haree fali bá, anu karik karau kulit. Depois ha'u tek fali bá ne'e, be labarik ulun ho matan. Kondisaun labarik hanesan nafatin, oin rata haree. Sin. Ain laiha, liman laiha, hewan mak iha, ulun mak iha. Ha'u dada, haree husi asu dada husi be labarik ne'e hamriik ne'e mak dada tun. Oan moras sama. Karu, hanesan ne'e, oan hanesan pos, mak se karik ó la, laiha be, laiha hanesan podér para atu bele haree ka. Ó la podér para atu bele fó ba ami bá. Entaun agora ó soe ne'e hanesan buat ida karik hanesan animál ida. Ne'ebé hanesan ami fuan moras duni. Tanba hanesan animál mak han to, animál hanesan ne'e hela mak ba ulun, liman-ain sira mak laiha hotu ona. Ne'ebé ita hanesan sente fuan moras tebes. Ne'ebé hanesan ha'u ha'u-nia liafuan ne'e nu'udar ha'u mós inan ida, ha'u hatete ba ha'u-nia oan feto, feto klosan sira ka, ou mane, hanesan mane joven sira. Se karik hakarak ema nia oan feto ida ka. Kuandu se labele para atu sustenta mós lori ba iha inan-aman. Bele para atu bele inan-aman rezolve, labele soe estraga labarik hanesan ne'e. Autoridade lokál iha fatin refere kondena maka'as atitude irresponsabilidade ne'e, no sei koopera hamutuk ho parte seguransa hodi buka tuir autór ne'ebé soe bebé ne'e. Autoridade lokál responsabilidade másimu ba komunidade ne'e, la'o ho membru KPK sira, ho polísia sira atu buka tuir ba suspeitu ne'ebé mak soe bebé. Liuliu atu tau atensaun primeiru ba inan-aman. Inan-aman mak sai responsabilidade másimu ba oan sira, joven feto no mane, atu sira atu sai ba ne'ebé-ne'ebé de'it, atu tenke hatene tuir sira-nia tujuan ne'e atu ba ne'ebé. Tanba ne'e maka responsabilidade másimu primeiru ba inan-aman. Inan-aman atu hodi kontrola oan sira. Hatete mós ba oan joven sira katak futuru nasaun ne'e iha ita-boot sira-nia liman. Ne'ebé oinsá atu halo buat ne'ebé livre, relasaun livre, konsekuénsia maka hanesan ita hotu haree. Ha'u haree hanesan agora iha ne'e ne'e, joven sira barak, joven feto mane barbarak, ne'ebé tanggung jawab hanesan ba inan-aman ne'e laiha. Ne'ebé hakarak liuliu ita hotu hamutuk koopera didi'ak hodi haree took hanusá mak sira soe bebé iha bairru ida-ne'e, parte rua ne'e atu estraga bairru rua. Ami nu'udar autoridade, ami hakarak koopera hamutuk ho KPK sira, membru KPK sira, ho polísia sira, atu hakarak la'o hamutuk hodi buka tama sai uma atu hetan ema ida ne'ebé maka soe bebé. Hafoin akontese, Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál to'o kedas iha fatin akontesimentu hodi rekolla dadus no foti mate-isin bebé ne'e hodi submete ba prosesu autópsia no investigasaun. Quirino dos Santos, Anito Soares, GMN.